Anuukkut, ullumikkunaasiit tassa pingasunngorninngoqqeriikatakkami maajip 24-at. Ullumikkut takussavagunaasiit taamatut Adam Ivan, Kaapa, Qajasa Live aamma Qillannguaq. Ullumikkut Adam Ivan pissanganassamaaqaaq. Adam Ivan aallakaatinnissaanut eqqaasitsissutigeqqilaassavarput aasiit, uani aallakaatitassami immaqa ersinartoqarsinnaammat amiilaajormernartut gyser. Immaqa taamaattumik meeqqanik minnernik isiginnaartoqarpat naleqquppallaanngilaq. Ja. Inuusuttuaqqanik aallakaatitsivugut. Taamaattumik allamik nuunnianngikkussiuk immaqa aamma soorlu utoqqaavallaarlutik ersisoorsinnaapput. Nuannarinnartarunartarput utoqqaat illaqattaartarput. Aluu utoqqaat, qujanarlu aamma ilissi nuannarinnillusi isiginnaartaasi, uanga paasinikuuara. Ja, ila nalunngilara. Ja. Adam Ivan nuannarisorujussuuaa utoqqasaat. Ja, aamma oqarfiginikuuaatut illoqarfimmi immiussilluta. Qangami aamma arnaq utoqqasaannguaq naapikkakku unitsikkamik oqarpoq: Qujanarujussuaq illartittarassinga, qangamaannaagooq utoqqaat illuannilluni, qangamitagooq illarsuarnikuulluni nuannaarluni innarami. Ila nuannissisi. Ila, ila. Ila, ila. Taamaattumik Adam Ivan ullumikkut ersinalaartumik piviusumik tunngaveqanngikkaluarpoq, kisianni ersinartumik, qiiaminartumik aallakaatitsissaagut. Taamaannaarluta Kaapa, Qajasa Live takutitsissaaq qanoq tasitsaartarnersut isorartuarujussuarmik arpareerluni. Taava aamma tassani aamma pisoqalaartussaalluni. Ja, sunami taava pissanganaq. Taanna nutaajulaarpoq uanga qilanaarivara. Eqqaasitsissutigisinnaavara kingullermik ila apersuinikuugama Facebookimi inuit. Tamakkua aamma eqqartulaartussaavagut. Ja. Hallo. Suna? Nå. Atagumi immaqa Adam Ivan qilanaarnarpallaaqaaq aallartiinnariartigu Katri utaqqerujutaa. Ersinartoqanngilaq, nipiliulaaginnarpoq. Taamallugulu qimaaguit eqqissitinneqarnavianngilatit. Ajortisaariniaruit taamaappoq eqqaarnanga. Maani inissiat ilaat nutaanerusut alakkartulerparput anersaarsiorfigiartorlugu. Tassani ilaqutariinnik attavigineqarpunga kinaassutsitik isertuuppaat. Kisianni oqaatigaat ulluinnarilersimallugu angerlarsimaffimmini malissartarneq. Ilaatigut misigisarsimallutik kisimiinnatik isigineqartutut. Adam Ivanni naapilerpara nikorfavoq. Adam Ivan. Adam Ivan. Adam Ivan, ajunngilatit? Aggersarnagilluunniit apuutereersimapput. Suna aggersarnagit? Kikkut apuutereersimapput? Nalunngiliussimunnalernerluta. Adam Ivan. Silataanni ersarissinnaatigalutik maanga iserluni allaannginnami qimaaginnartut. Adam Ivan, sunaannippi? Soorunami tussaavara. Qamunnaqquneqarpunga. Oqaatigilaassavara Adam Ivanimut oqanngilangaluunniit sorlermut kalernerluta. Misilillugu nammineq imaatertikkakku. Qullernik. Oqalaartarlutik. Aatarnilu. Matut nammineq ammarpoq. Nammineq. Qianerpit? Ja. Aatarmiivat maaniinnerput nuannaarvallaanngilaq. Allaat nillertiinnarmik kuineqarlunga aamma niaqorluleqqavunga. Ilagivaatigut maani arlaliuvoq. Ataguassatit ammulaarlugit. Isitimatukkit. Sequnngilarit. Sequnngingaannarit. Qamani. Qamani. Aatami. Uha, tata, kakkaak Aatarmi Ivaannersuaq ingatsikkaluttuinnartoq. Kisianni soorlu aamma nammineerluni ersilaartoq. Tassa ersivoq. Eqqumiitsumik pisoqaqattaarmat ila aamma inittaanut tupinnanngitsumik ersinarsimassaqigami. Aatarmi Ivaan naammasseriasaarpoq ullumikkut pissutigalugu tullissaani nangeqqittussaammat aamma taanna eqqarsarnartoqqalaarpoq tullissaani malinnaagussi. Takujumaarparsi soormitaava susoqartormitaava aana pissanganarsigaluttuinnarluni soorlu aamma kisimiippasinngitsoq. Ila. Uff. Ja. Qajaasa Live Kaapa. Aatarmi Ivaaniminngaanniit allaanerussuit inooriaasaa. Aamma inuunermi isiginneriaasaa ila. Tassa ullumikkut Kaapap Qajaasa Live. Isorartorujussuarmik arpareerluni, maraton affaa sinnerlugunarpoq. Arpareerluni nukiit suut tasitsaarnissaat takutittussaavai. Takuteqqissaassanerlunigi taanna uanga pissangagilaariga. Pisoqalaartussaavoq. Pisoqalaartussaavoq. Sunami taava? Qilanaarneq takorusuppisiuk? Qaa, takusiuk? Takussavarput. Takanna. Hallo, guit. Ullumikkut takutilaassavarput. Halvmaraton arpareerlugu qanoq pingaartiginersoq. Niugut timittullu sinnera qanoq tasitsaarluarnissaanut. Soorunami nukippassuit asoortertaratsigit taamaattumik pingaaruteqarpoq tasitsaarluaqqissaarnissaq arpaqqammertilluni. Siullermik ukua nukeerannguit inequnartunnguit taamatut tasitsaartussaagut illuttut taamaalioqattaarlugit. Uangaasuuppat arpassimassagaluarpara pussiinnarnanga. Tassa assigiinngitsutigut una atorneqarsinnaavoq. Naatsinniittut nukeeqqat ingammik nakasunnaatta qulaaniittut ukua tasitsaarsinnaavimmat. Taamaalillutalu unartagut tassa immaqa inuinnaat ingammik maluginerussavaat kakikkartitsigaangamik anniartarput taamatut. Taava imaalaarlugu uunga. Illualu. Taamaalilluta halvmaratonneertilluta taamatut pingaaruteqarnerpaaq soorunami aamma imatut tasitsaarluarnissaq. Eqaanneq peqqinnartorujussuuvoq Narsatsinni. Kammannguarput. Aluunnguaq, tassa aajuna Qajaasa Live-imi atuisunnguatta ilaat. Atuisunngilanga, atuisooqqinnavianngilluasarpunga aamma, naa, taakku oori. Suut oori naluara suna pineraa kisianni eqqartorsinnaarput. Utertinnikuuvunga. Qajaasa Live-it taakku siunnersuutiginikuusut akiginiakkat oqoqangaarmata. Pitsaanerpaaq Oqaraluarputit oorit ikineqassasoq. Naa oorit. Kammalaat eqqissilaarallarput. Kammalinnilluasarparma. Arpakkaluaqaatimik takussavat. Arpakkaluaqaat. Attugassarinngilat taama uani. Ilumoornersuaq takuniannarlugu. Kammalaat qajasalaaffimmik tilbudissaanga. Nej. Tassa aatsaat imminut. Aamma qajasalaaf ajorput. Ullutsinni qajasalaaf inuunermik annaassisinnaavoq. Illit kammannguara, kammannguaranut takutikkusupparput. Eqqissilaarsinnaavit? Naamik. Eqqissilaarsinnaavit? Illit eqqissilaarit. Naa oorit takutitsivissut. Tasitsaartartuugaluaruit immaqa uattut. Oqaluffissanngilarmi aamma taama. Illit ekspertiunngilatit, suunngilatit, snyderiniarlutit kalaallit innuttaasut. Sermersuaritivinnikuuviuk? Apeqqutaagami. Naa. Illit itivinnikuugakku. Uperinngilara. Sunatima isi? Kammannguara, tasitsaaqatiginnga. Kammaginngilarma. Oorit taakku tigorsuppakka, taamaanngippat politeeqarfiliassuugut. Politiit aamma oqaloqatigereernikuuara. Aamma qassit utaqqissagama. Oori nooreernikuuvoq, immaqa kontonummer kukkus. Kammalaat, ingerlalaartariaqassaatit. Salleqaatit. Paaseqqarusuppara qaqugu oorit nuussanerit. Asii snyderiinnarsinnaanngilatit taama. Tassa ingerlalluartorujussuugama, tassa nooriaannaavakka. Tassa oqaannassaatit kammannguara. Qajasalaaf qaqugutikkulluunniit. Qaqugutikkulluunniit. Qaqugu nuunniaruk. Ilissi pisissanngilatit snyderput. Aamma oqoqarput sanaavit. Pisiniarfinni pisisartut takoreernikuuara. Hej! Snydertarpoq. Hej. Hej. Illit nilliaffissallugit taava pisussaaffeqanngilatit. Niaqqissanngilarmi oori ikissavatit. Arpanniarit. Maraton arlaallit. Qaangiumaarpakkit. Timima nillorpallaannginnerani uanga aamma arpaqqittariaqassaanga. Aamma qajasalaaf. Ilumoornerpa. Ja, ja. Pisiarigakkit qajasalaaf. Ka pisiarigaluarakkit taava ila sunaaffa snydertissuarsimalluni. Kaam, oorit aamma tigoqqippigit? Suli tunniunngilara. Takeqqikkikku. Ai. Ja, ja. Kaapa. Marserpikkit. Ka. Qujanartumik qajasalaaf atugarisuunnginnakku. Tamakku ajornartorsiutit suli naapinngilakka. Nå, Qillannguaq. Qillannguaq, Cinco de Mayo, tassa You Never Walk Alone, Liverpool. Ingerlalluarpasiisa, ha? Ha? Ajorpasinngulerpoq, periarfissageruloorluni eqqaamallugulu Qillannguaq Facebookimi quppernitaarnikuuvoq. Qillannguaq 88 alakkarsinnaavarsi, tassani aamma ikkussisarpugut allanik assinik videonik taavalu Facebook Live-ertarluta. Taakkua takuneqarsinnaapput kingumut. Soorunami aamma Snapchat-eqarpoq. Qillannguaq. Snapchatimi tilføjersinnaavarsi. Tassa Qillannguaq oqaatigisinnaarpoq tassa kingullermik Facebookitaarmalli apersullattaagamik, kommentaarikkut, allatigullu aamma beskedikkut allaffigeqattaarlugu. Taakkunanilu apeqqutit ullumikkut Qillannguup ilissi apeqqutigisimasasi. Tigussavai. Tigussavai akiorlugillu. Pissanganaq qanormita akiussava. Hej. Hej. Takulaartigu Qillannguaq. Liverpool, You Never Walk Alone. Suna tamaat periarfissaq ammatippara. Snapchatteqarpunga, Qillannguaq. Totalt mange, mand. Millioner, millioner, hej. Snapperusukku periarfissaq ammappa. Sakiassuak takusarpisi? Joe! Sutissaarnerpaaq arsartartut nerisartaat Liverpoolikkut. Qallunaatut nipikasik ilisarnagaarama. Smukke. Wow! Saqattaarujooq, silagiisa! Aajumaarpara. Siullermik. Aasaruloorlersoq malunnarpoq. Arnakasilai. Paasisimallugu aasalersoq. Seqinnaruloortoq. Aa, qarliuppaak piiriartulaat. Aa, taamaammat maaniittoqarpallaaq. Atisatta taarsiartoraat. Total, mand. Facebookimi apersorulortorsuullutik. Taakku sammilaassavagut ullumikkut, aa. Arsakasik aalaariarlugu. Total, mand. Biilik suliariteruloorama ullumikkut arsarujooq. Illoqarfimmi aputaarutilerpoq kiisami. Facebookimi apersorulorsimavoq arnarpassuit periarfissarpassuit soorunami akissavagut. Siulleq. Kalaallit Nunaanni timersoqatigiiffinni suna klubbi illersortarpiuk? Apeqqummi qujanarujussuaq. Soorunami NUK-kkut. Nuummiuvugut, Nuummiutoqaavugut. Aappaluttuuvugut. You never walk alone. Tullia. Sumi sulisarpit? Soorujooq, mand. Aatsaat isiginnaartalerpinga. Sulisartuugama. Suliffeqanngilanga, sulisariaqanngilanga, ortertarpunga. Ortiinuutippaanga. Sumi najugaqarpit? Qaa, privatliveqalaamaana. Takuniarukku ai. Apersorpallaarunnaarlutit. Illit sumi ineqaravit, taama aperissavakkit. Privatliveqalaaq, aappaqarpit? Kaa, aappaqarnersunga aperitikkujul. Hvad tror du selv, smukke? Snappertarlu. Sammisaqakujuusattarpunga ila. Ingerlaannaq fasterniartaramik periarfissanik killilersuillutik. Slut. Kaalikias 88 ilaarpiuk? Kaa, ilumoortumik ai. Apersullattaarpoq Kaalikias 88. Ilumoortumik aamma. Kaalikias inunngoqatigivara. Så, 88 maajip tallimaanni inunngorata. Uanga en time-isassavarma siulliullugu. Takaanani fødeafdelingimi saanami. Fødeafdeling et-imiippunga, taanna to-mi. Tassami ila. Number one. Inueqassuara. Nuummiissagaluarami, mand. Ulloq arlaannik naapilaassagaluarpara sumiinneq. Takussaannginnermi Kaalikias. King of Orinoco. Qassinik arnaateqarpit? Aperivit. Snappitaaruit. Aajuna, mange. Chance. Tassa periarfissat. Snappimi kammalaatikka 1000 sinnerujussuareerpai. Periarfissaqaasa. Snappilaariarlugu. Aa, luksus. Nå. Apeqqutinut uteqqitta. Meeraagallaravit arnaateqarnikuuit? Kaa. Soorlu ullutsinni. 12-inik ukioqalernatilluunniit, kaa, arnaateqaruloorlutik. Uanga naamerluinnaq arnaateqarnikuunngilanga meeraagallarama. Meeqqat aappaqarniakuuttalernikuugamik. Facebookikkut. Kompliceret forhold. Ajoqaanga. Soorlu snappimi. Aa, uummatiga aserorpoq, kaa. Soorlu, mand. Inersimasunngooq aatsaat meerartaassaasi, mand. Siullermik ai. Meeraagallarama arnaateqarnikoorpasikama. Meeraagallarama meeraavunga. Meeraavusi meeraaniaratta arnaateqarniakuukkunnaarlusi. YNWA suugami. Kaa. Nalusat, nalusat ai, nalusat. Paasiniarniaruk. You never walk alone. Sumiluunniit qaqugukkulluunniit qanorluunniit piumatigigaluaruit kisimiinngisaannarputit. Liverpool. Qanga kingu? Kaa, soorlu, mand. Snappertarlu. Apeqqut qulingat. Liverpoolimi kina arsallaqqinnerpaava? Søgertik taamani peruttulermat ingasannerpaapput. Ingasaasa kisianni ai. Qanorluunniit tamakku qaangiuteriaraluarpata suli ilarivagut. You never walk alone. Aamma ataasiinnaq arsartartuunngilaq. Baanimi aqqaniliusarpugut. Ingasaruloorluta. Holdiuvugut ataasiakkaat tenniseratta, badmintoneratta. Kaa, soorlu, mand. Arsaattunuku aqqaniliuvugut holdiulluta. Ingasannerpaavugut. You never walk alone. Apeqqut kingulleq, periarfissaq ilernut ataaseq suua? Ilernut, kaa. Qanorluunniit avannaamiut. Periarfissaq ataaseq tassa isumaqarpoq. Soorlu arnaq ataaseq. Smukke. Total, mand. Periarfissaq ataaseq sorujussuartut inississinnaavat. Periarfissaqaasa. Ii, apeqqutinik qujanaq, arsaqqalaariarlugu. Wow. Total, mand. Qujan kingullermik. Tassami Liverpooliugami arsalerisarpoq. Liverpooliuvormi aat. Ja, ja. Kinami aamma Liverpooliua? Ila, kinamita. Ilumut. Nå, kakkaak arsalerillaqqilaakkasi, sakkortulaakasi. Aamma assassuarminni arsalerisinnaassunaaf. Ja. You never walk alone, ajunngilluinnarpoq. Imaallaat apeqqutigisasi Qillannguamut aamma apuuppagut. Allaaqartoqanngilaq una sapaatip akunnera. Ilumut. Taamaammat ilissi aamma periarfissaqarpusi. Allaaqarnissassinnik sunaluunniit pillugu. Aamma Qillannguakkunnut, Aatami Ivannikkunnut, inuttaasunut apeqquteqarusukkusi uuminassiussinnaavusi. Imaassinnaavoq angumerigut immaqa aallakaatitassiami kingullermi apeqqutit akineqarsinnaapput, tassa naammassiartugaaliivikkatta juunip 14-ianni kingullerpaamik aamma aallakaatitsissaagut. Taamaattumik nassiussisinnaavusi immaqa atuarfimmi klassiullusi soorlu kingullermik taama pisoqarpoq. Ja. Taava akisaqattaarpagut. Taamaattunik sanasinnaavusi aamma anngussinnaavagut inuttaannut Qillannguamut Kaapamut immaqaluunniit Aatami Ivannimut. Jep. Ilumut tullissaani Aatami Ivan aamma nangeqqittussaavoq, ullumi takunikuusarpugut pissanganassusia. Ullumikkut qujanarujussuaq, seniororneq naammassiniarpoq. Taamaalilluta aamma unnuk sinnera nuannersumik atorniarisiuk. Imma. Eqqaamallugulu qanormaa takorloorsinnaavakku piviusunngortissinnaavat, ulloq nuannerpallaaqaaq, isumannguit atorlugu nammineq ulloq atorajuk. Yes. Hej. Bye. Ja.